Bu? Batuk Bu sama pilek. Oh, sudah berapa hari batuk pileknya? 3 hari Bu. Sudah minum obat? Sudah, tapi belum sembuh-sembuh ini Bu. Oh, belum sembuh. Sudah minum obat sampai habis ya? Gitu. Kalau itu nanti bisa kita coba bantu dengan pijat batuk pilek ya, Bu? Oh iya. Gimana Ibu berkenan? Berkenan Bu. Oke, nanti pijat batuk pilek itu tujuannya melancarkan sirkulasi darahnya. Jadi untuk mengurangi batuk sama bisa melegakan pernapasannya. Gitu nggih. Kalau Ibu berkenan nanti saya siapkan alatnya dulu sama ruangan ya. Baik Ibu. Permisi ya, Dek. Adik siapa namanya, Bu? Adik Kirana. Adik Kirana, mau dipijat dulu ya, bajunya dilepas dulu. Permisi ya, dipijat bagian wajah dulu ya. Ya. Pinter. Sekarang pijat bagian dada. Sekarang bagian belakang ya, Dek. Nah, tangannya ada di sini biar tetap bisa nafas. Terima kasih, pijatnya udah selesai ya, Dek. Sekarang pakai baju lagi ya. Ibu, alhamdulillah ini sudah dipijat. Nanti kalau misalkan keluhannya masih belum baik, nanti bisa kontrol lagi ke sini ya, Ibu. Oke, terima kasih.